Bon, afin de ne pas fausser l'expérience, nous allons essayer de ne pas réveiller Mickaël. Écoutez. Pourtant, je fais du bruit. Alors, il ronfle ou il ronfle pas? Tu ronfles ou tu ronfles pas? Tu ronfles ou tu ne ronfles pas? Moi, je vais m'embrouiller. Tu ronfles ou tu ne ronfles pas? Progressivement. Il est 3h38 et Mickaël ronfle. Ronfle, Mickaël.